Moilan te nap mei, wangne hatüo kihpu yin mei hipak mei jingne Kahwangpa te teman-e minyong pha, hüyange ümin-e Lingo she minnang hüyange tao beginners class jing me tonne ngohnang. Tenyih tao hatüo nahalan te topic manyah taipei nyu heipalan te hatüo chinghapu ngao i tamhunang. Nyupalan numan-o hatüo kihpu hipak me nahalan te teman-e nyüopu sha ne yeje hatüo shampe teman-e hatüo video sha lingpu ne yeje yapoi numan-o imante teman phei jam jam she hatüo kih-e numan-o imante iman jing copy Sunday school jing copy lan shupu me nahalan ngohlak. Tüome hatüo Sunday school nahalan te hatüo iman jing copy me nyanyange hatüo teman hanghi pha taowa nyanyange iman to hatüo kih ine tam shi. Numan-o shemei shepao ngohlak she mongnang hüngpoi hatüo pao itamnang. Üwangne tao tenyih teman hatüo pe topic ya hawa wordless book jing ngohnang hatüo wordless book. Imante hatüo iman jing copy yahyange hatüo nyan oklak hatüo kih-e topic ja ilan she ye nyan yahpoi hatüo kih nyan tam shi she hatüo jaine tamnang. Hatüo wordless book jing hatüo chingha jeng ihunang tao tenyih. Üwangne hatüo wordless book me teman hatüo color nga ngohnang. Color nga ngohnang. Hatüowa color nga me, üwangpa me black, hatüo black ngohnang, red ngohnang, white ngohnang, yellow ngohnang, hüyange green ngohnang. Hatüowa black sha, hatüo ünyak, ünyak black te, hatüo black te teman ngao me ünyak she minnang. Hatüo ünyak-a hatüo me, hatüo ünyak-a temante ünu ne ngohnang hatüo ünyak-a. Temante Kahwange ipa, temanlan jupu me ünu ngohnang, naha ne jia, teman lungmei ne jia. Ünyei ne hatüo nahalan, numan-e yunyu yupalan ngao yejaipu kaiye hatüo ünu omnang. Yunyu yupalan ngao jailak hatüo kihpu hipak mo, yunyu yupalan hatüo taling ima ülinglak. Tüo hatüowa teman ünu omnang, hüyange hatüo ünu ompu kaiye Kahwange temante yeleng hatüo ünu-a tüo, hatüo black, hatüo ünyak kaiye teman-e ünu loi she omnang, hüyange hatüo ünyak-a teman jingne yemeipu ne ngohnang. Kahwange lan she teman hatüo me hangling yapei taowa ngenang. Tüo ünyak color temante remind ne mengpu-a ünu shinge tüo Kahwange tüo ünu meng ngohnang hatüo color-a. Hüyange teman Kahwange hangjingne ma iya Kahwange kahta iya holy kahta ngohnang tüo jingne hatüo ünyak-a teman jingne ünu she ngohnang. She nyi shepa ne jam hatüo temante ütak ngohnang, ütak color red. Teman ngao me hatüo te red she nyiknang, ünyak ütak ngohnang hüyange hatüowa teman ngao me ütak she inang. Hatüo ütak-a i ngohnang. Hatüo i ngohnang. Kahwange temante kenpu jingne i halom ja shonyange, Jesu Khrista shonyange teman jingne liyangki teman ünu, üwangne teman hatüo ünyak teman ünu jingne hatüo i Kahwang ja, i halom ja shonyange hatüo ki teman jingne hatüo i iye temante cover ne mengyange, i iye teman ünu te jao tamyange, hatüo teman tak hatüo Kahwang hatüo ki shonyangki. Iye teman jingne tampem me tak liyangki, hüyange i temante proof ne mengyangki, iye tüo battle overcome ne mengpu lipu hüyange ünupu hatüo ngohnang. Lüm shepa ne white ngohnang. White-a teman ngao me white-a hatüo ke white te üheng she nyiknang. Üheng-a hatüo ma pure she nang hatüo jaoshepu hatüo pure ne ngohnang hatüo üheng-a. Hatüo üheng-a teman üwangne ünu ong me ngohyangki hüyangphei me Kahwange temante i halom ja shonyange i teman ünu jingne hatüo tampem me tak liyangki, hüyange tüoyangphei me temante hatüo üheng jaoshepu temante hatüo ki ngai tamyangki. Hatüo teman ünu jingne Kahwang i tampem me tak liyange temante, teman jing ünu ümeng hatüo ki jao tamyangki hüyange teman jing hatüo life-a, teman jing hatüo üyin-a, üla ne menglak jingne hatüo ki Kahwange temante jao tamyangki. Li shepa me hatüo yellow ngohnang, yellow-a hatüo teman ngao me ünyan she minnang, hatüo ünyan-a heaven, wangdang jing ngohnang, hatüo heaven ngohnang. Yellow-a ünyan ngohnang, hüyange hatüo wangdang jing ngohnang. Hatüo yellow me teman-e Kahwang Hatüo wangdang jing me, jamloi meipu nyoi jing ngohnang wangdang jing a hüyange, teman ha eternal life, teman jinjinpu jingne hatüo eternal life tüo kema hatüo teman-e wangdang jing te onglak ngohnang, hüyange tüo Bible me temante nyüopa lan je, Kahwange nang hüyange tao lingnang, hüyange teman aope hatüo, teman-e lingyang phei toimeng hatüo teman-e lingyang phei lan jupu kahtalan hatüo sin create ne mengyang-o, hüyange Kahwang i shonpu hatüo i i kaiye temante yanne yeyangkei, hüyange hatüo i iye teman püm, hüyange teman ünu jaoyang phei me hatüo teman wangdang jing te onglak jingne hatüo ünyan ngohnang. Üküm ne green ngohnang, hatüo green-a, teman ngao me, green te ühing she nyingnang, ühing. Hatüo green te ühing she nyingnang, hüyange iya growth ngohnang, hatüo jonge yongpu ngohnang, hatüo teman hatüo me ihupa, hatüo green-e temante remind ne mengpa, hatüo living thing-a hatüo ki jonge yongnang, hatüo phei jamshe teman jing üyin-o, living thing ki-e teman-o Kahwang phei jinge jepyange, Kahwang phei jam, jam, jamshe teman hatüo ki jonga she i tamnang. Hatüo teman-e hangke jonglak shi she ikema nahalan te, nahalan-o Bible ilak nyih jaiye hüyange, Kahwang jeng jahei ja te, ponge tamlak teman hange shing, hüyange, hatüo Bible ipu kaiye, hüyange jahei ja jingne yoppe jam, hatüo kihpu hipak me jangjangki nahalan-e, yoishin yoishinpalan jingne yop tamlak, yoi me tolan jingne yoppe tamlak teman, yoi jing friendlan take ngohyangka iman jingne yoplak. Mapu kahtalan hatüo kihpu hipak me take te ngohnang, hatüo ki iman jingne yoppe teman-e tamlak. Hüyange hatüo teman jahei ja te Christianlan jingne jahei ja pe teijampu hatüowa teman teijamyange teman jonge yongpa hatüowa hatüo growth, hatüo green me teman ühing, hatüo pe ja liya, hatüo ki jonge yonglak ühing ne ngohnang. Hüyange tüo kaiye teman Christianlan te teman teijam me, shimnyu ehalan te teijam me, sawan jane yoppu me teman hatüo ki teijam ngoh ha, hatüo green me. Wangne hatüo black ngohnang, hatüo black ngohnang, hatüo teman-a black ünu ngohnang, hatüo i ngohnang ütaka, hatüo white-a jao ngohnang, hatüowa green, yellow-a, hatüowa wangdang jing ngohnang, hatüo green-a growth ngohnang hüyange, hatüolan nga me yaphanyange teman nahalan te nyüo ha hüyange, nahalan-o hatüo ki-o paper ling oklak, keychain ne ling oklak hüyange yoi hangki ling oklak, hatüo ki color ling oklak hüyange tao tüo ki jamshe nyuheipalan te hatüo ki i jinga ihunang, hatüo ki-e, imante hatüo ki-e, jaiyapu hatüo ki-e, teman hanghi hatüo ki-e, topic nga jen nyüo ngohnang tüo ki-e, nahalan te hatüo ki-e, imante jam nyüo shi hüyange tüophei jamshe hatüo kipu imante color paper ne sheyange hatüo hanghi shi hatüowa ünyak-a ünu hatüo ki-e, imante color hatüo ki lingo tam oklak nahalan te sheyange hatüo jing temante hem ngohnang tüokhei, tao hem-o sholak hüyange hatüo hem-o nahalan te jaiyange nyüo tam shi she ngao hatüo me shonnang. Thank you. Hüyange lancho te Kahwange yelakpe moiman shi.